Sayğılı musafirler, talebeler, ocalar ve analar ve qartanalar! Bugün biz sizlerni meraqlı mevzuda subet keçirmege davet ettik. Men bir sabiy ekende, dörtayaqlap yürgende, Ana dep söz qattım, öz tilimni yarattım. Sağ ol, İsa. Keç, anam, taqımız ola bilgen. Tedbirniñ epigrafını Cennet analarnıñ ayağı astındadır dep aldım. Bu sözlerni ananıñ qıymetini bildirmek içün Peyğamberimiz salâ-aleyhi ve selâm aytqan edi. Yer yüzünde eñ tatlı söz, ana sözü. İnsan birinci olıp ana sözüni ayta. Bu söz dünyada er bir halqnıñ tilinde sayğı ve ürmetnen aytıla. Ananıñ sesi ise eñ naziktir. Analarımız bizlerni balalıqtan sevip, aybetlep östüreler, anneler yırlap terbiye eteler. Şimdi diqqatıñızğa Osmanova Emine, ekinci sınıf talebesi, Ayneni yırlay numayış ete. Yaylalarda çalışa bu balanıñ babası. Yuqla, balam, yuqla, tuş körünir, yuqla. Aya, aya, ayası, candan sevir anası. Şimdi anam kelecek, beşigine qoyacaq. Yuqla, balam, yuqla, yum közlerini, yuqla. Aya, aya, ayası, canı bilir faydası. Sağ ol, Emine. Sağ ol. Keçirin. Eñ nazik, eñ çeber eller, ananıñ elleri. Bu eller er şey yapa bileler. Şimdi siziñ diqqatıñızğa Cevdet ve Diana Güzel anam şiirini bağışlayım. Buyur, Diana. Güzel anam seni men canım qadar severim. Sen menim canım bir tanemsiñ, Deveniñni öperim. İçimdeki sevgini iç bir şeynen ölçeyemem. Bu sevgini seniñ sevgiñ dünyağa deñiştirmem. Sağ ol, Canıçka. Keç yerine. Bizler içün analarımız qaviy bir tayançtır. Ayatımızda olğan çeşit meselelernen biz olarğa kelemiz, olardan yardım qıdıramız. Hadislerden birinde aytıla ki, bir adam Peyğamberimizden salâ aleyhi ve selâmden soray, Adamlardan kimi menim eñ yahşı dostum ola bilir? Peyğamberimiz cevap bere. Seniñ anañ. O adam kene de soradı, Daa kim? Peyğamberimizniñ cevabı aynı edi, Seniñ anañ. Tek dörtünci kere sorağanda, Peyğamberimiz, salâleyhi ve selâm, cevap berdi, Seniñ babañ. Şimdi diqqatıñızğa bir rivayetniñ sanalaştırmasını teklif etemiz. Bu bala menim dedim saña. Yoq, menim. Menim dedim, sözümden vazgeçmem. Men de sözümden qaytmam. Ürmetli Suleyman peyğamberimiz, bizim davamıznı çezmege yardım etiñiz. Bu bala menim desem, qadın inanmay. Bu balanı ekige böl de, bir yarısını bu anasına, ekinci yarısını şu anasına ber. Alla içün yalvaram, balamnı ekige bölmeñiz, onı şu qadınğa beriñiz, tek yavrum sağ qalsın. İşte peyğamber bu sözlerden soñ balanıñ aqiqiy anası kim olğanını bile ve balanı şu anasına bere. Şu anasına bere. Sağ oluñız, balalar, keçiñiz yerleriñizge. Degen aktsiya keçirgen edik. Diqqatıñızğa onı avale etemiz. Biz mektebimizde aktsiya keçiremiz, Anağa nazik sözlerni ayt. Sen anaña nasıl nazik sözlerni bağışlamaq isteysiñ? Menim adım Gülzara. Meni, men anamnı pek sevem. Meni adı, anamnı adı Nazmiye. Men anağa yardım etem. Ana bizge çoq aşlar yapa. Biz mektebimizde aktsiya keçiremiz. Anağa nazik sözler ayt. Sen anaña nasıl nazik sözlerni bağışlap olursıñ? Selâm. Menim adım Lilâ, men on birinci sınıfta oquyım. Anam boyu dülber, güzel ve nazik adam. Men anamnı pek sevem, çünki o er vaqıt yardım maña ete. Anamnı kerek sevmege, ürmet etmege ve er vaqıt oña yardım etmege, çünki bazı vaqıtta oña pek qıyın. Evimizde aktsiya keçiremiz, Anaña nazik sözlerni ayt. Siz anaña nasıl nazik sözlerni aytmaq isteysiz? Aleyküm selâm. Çoq güzel aktsiya, sağ oluñız maña kelgeniñiz içün. Men anama, elbette, birinciden büyükten büyük teşekkürler bildirmek isteyim. Canımdan azizim, közümde nurum, Er şeyden qıymetli, ürmetli ana. Bahtım, quvançım, qalbimde sırım, Gül bağça, baarim, sevimli ana. Sabiylik çağımnıñ saarı, ana. Ösmürlik devrimniñ baarı, ana. Ümütim, hayalım bağlıdır saña. Ömürniñ gül-goncası, sevimli ana. Cenk kömekçisinden ösem oğlum. Yetimni baqar, qızlatar, sararıp saqar, Tertemiz yuvası, sevimli ana. Sözleriñ deñizge, deryağa sığmaz. Sen içün açılğan güller de solmaz. Destanlar yazsañ da, elleriñ dalmaz. Göñlüñni ohşağan sevimli ana. Sağ olun, balalar. Ya siz analarıñıznı yahşı bilesizmi? Bunı şimdi baqarmız. Bizim mühbirimiz Asanov Edem sizlerge bir qaç sual azırladı. Olarğa cevap berip olursız ekenmi? Anamnıñ közleri nasıl tüste? Anamnıñ közleri mavı tüste. Qayerde çalışa? Mektepte. Anam? Anam çalışa. Emşire. Seniñ anañ nasıl yemek seve? Menim anam urma seve. Urma seve, yahşı. Daa kimden sorasaq eken? Ametten soramılar. Sevimli yıl mevsimi. Ananıñ sevimli yıl mevsimi nasıl? Menim anamnıñ sevimli yıl mevsimi olğan kün. Doğğan kün, tak, yahşı. Nasıl bayram seve analar sorar? Mana Ananıñ qızlarımız. sevimli bayramı. Menim anamnıñ sevimli bayramı Oraza bayram. Sağ ol. Mına, demek, analarıñıznı yahşı bile ekensiz. Men bellesem, analarıñızdan daa da çoq soramaq kerek, olarnıñ sevgen şeyleri ne eken daa. Ve öyle etip analarıñıznı daa yahşı ögrenmek. Ana öz evlâdını o bir yaşında olğanda da, on yaşında da, 60 yaşlı balasını da qorçalay, onıñ içün qasevet çeke, yardım etmege azır ola. Şimdi oğlanlarımız sizge Ana, anay, anaçığım şiirini bağışlaycaqlar. Buyurıñ. Ana, anay, anaçığım, Hanım, canım, küç quvetim, Oy-fikirim, eñ bicanim bar dünyada. Sensiñ menim bağ yıldızım, Sensiñ anam ilki em de soñki sözüm. Ana, anay, anaçığım, ulu insan, Secde etem saña daim, şay inanam, Serbestlikniñ, çin emekniñ çırağısıñ, Namus, sevgi, adaletniñ çoqrağısıñ. Sağ olun, balalar, keçin yerleriñizge. Şimdi diqqatıñızğa bir miniatüra teklif etemiz. Onıñ adı Zemaneviy yaşayış. Arsen, balam, derslerni yaptıñmı? Şimdi, ana, şimdi. Arsen, oğlum, aşamağa kel! Şimdi, ana. Arsen, qaç kere aytmaq mümkün? Kelem, anaçığım. Oy, ana bu kompyuterni çıqarğan, oylanıp çıqarğan adamnıñ Alla boynu olsun! Toqta seni, babana aytsam da, onıñ lafı qısqa olur. Kördiñ, balam, sözümni diñlemegen içün ne olıp çıqtı? Soñ, endi çağırğanda tez keleceñmi? Ebet, anaçığım. Men bellesem, bu miniatürada er kes öz balalarını tanıdı, özlerini de tanıdı. Çünki biz epimiz bu hastalıqqa oğradıq, kompyuter hastalığı. Balalarnı kimerde pek zor ola özüne celp etmege. Balalar, siz analar aqqında atalar sözlerini eşitkendirsiñiz, biledirsiñiz. Keliñiz, olarğa diqqat ayırayıq azçıq. Eger kim aytıp olsa, özü aytsın. Lâkin aytıp olamasañız, men sizge yardım eterim. Analar aqqında nasıl atalar sözleri bilemiz, yani poslovitsa, e? Nasıl, nasıl atalar sözleri bar bizde? Kim aytıp ola? Ana-babaña söz qaytarmayı yahşı. Aytıp olamasañ, Şemsiye, oqu bizge mına bu atalar sözüni. Ana-babana ne yapsañ, aldına şu kelir. Ana yurtnıñ diregi. Ne demek direktir? Bu direk, bu bir tayançtır. Demek, biz epimiz öz analarımızğa tayanıp yüremiz. Olarğa daima teşekkürler bildirmek kerekmiz. Ana, dünyada eñ aziz insandır. Analar bizde bar eken, demek ayat da bar. Kimerde biz analarğa çeşit türlü sözler aytıp olarnı ıncıtamız. Olar darılsalar da, bizni bağışlaylar, çünki olar analardır. Anañız yanında keçirgen er bir daqqanı, er bir saniyeni, er bir anni hatırıñızda saqlañız. Ananı aybetle, qalbine tınış ber, er saba turğanda alını sora. Bir an keç kelseñ, işiñden eger, ananıñ qalbini ğam-keder sara. Ananı ıncıtma, ketse de yüzü, artından telâşnen telmirip qala. Arzu quvançnı bağışlay bizge, ğam ile kederni özüne ala. Şimdi ise bizge Anife Aziz anam degen yırnı bağışlay. Canımdan azizim, közümde nurım, Er şeyden qıymetlim, ah, anacanım, Bahtım, quvançım, qalbimde sırrım, Gül bağçam, baarım. Ah, anaçığım. Sözleriñ deryağa, deñizge sığmaz, Sen içün açılğan güller iç solmaz. Destanlar yazsam da, Ellerim talmaz, Derdimniñ devası, sevimli anam. Destanlar yazsam da, ellerim talmaz, Derdimniñ devası, sevimli anam. Canımdan azizim, közümde nurım, Er şeyden qıymetlim, ah, anacanım. Bahtım, quvançım, qalbimde sırrım, Gül bağçam, baarim. Ah, anaçığım, gül bağçam, baarim, ah, anaçığım. Çoq sağ oluñız. Böyle acayip sözlerden soñ, demek, Ne aytacağıñnı da bilmeysiñ, çünki analar aqqında laf yürsetkende, men bellesem, er kes eyecanlanadır. Doğrusı aytqanda, men bu tedbirge anamı da çağıracaq edim, oğa bağışlaycaq edim, lâkin o hastalandı, men oğa, demek, kösterip olamadım öz sevgimni. Amma bugün mıtlaq bararım ve aytırım oğa, demek, menim tedbirim yahşı keçti. Ve kene de onı daa qaç kereler öpip, öz sevgimni bildiririm. Men ister edim, balalar, sizler de bugünki tedbirden soñ epiñiz evge kelip, analarıñıznı sıcaq-sıcaq quçaqlap, daa qaç kereler olarğa nazik sözler, güzel sözler aytsañız da, er vaqıt işleriñizde tek olarnıñ laflarınen yürgeniñizni ister edim. Şimdi ise biz analar içün, bunda episi oturğanlar analar, na böyle sürpriz bahşışımız var Canımdan azırladıq, azizim, berip keçmek anam, anaçığım, Közlerim, ellerim, öperim seni. Umutım, hayalım bağlıdır saña, Alla sağlıq bersin sevimli anama. Canımdan azizim, anam, anaçığım, Közlerim, ellerim, öperim seni. Umutım, hayalım bağlıdır saña, Alla sağlıq bersin sevimli anama, anama. Sözlerim deñizge sığmaz, Sen içün açıq güller solmaz, Destanlar yazsam da, ellerim boldurmaz, Sen içün, sen içün, sevimli Demek, bunıñnen bizim tedbirimiz soñuna yetti. Diqqatıñız içün çoq sağ oluñız. Bağlıdır saña, Alla sağlıq bersin, Sevimli anama, canımdan azizim. Anam, anaçığım, közleriñ, elleriñ, Öperim seni, ümütim, hayalım. Bağlıdır saña, Alla sağlıq bersin, Sevimli anama.